leaf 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 keppinautur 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 átak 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 þjást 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 dæmi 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 tapa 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 rafmax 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 myth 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 height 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 villa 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 leaf leaf keppinautur keppinautur átak átak þjást þjást dæmi dæmi tapa tapa rafmax rafmax með með hæð hæð villa villa sturtu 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 óformlegt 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 leiða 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 þunglyndi þunglyndi þunglyndi
Þunglindi. Sjúkdómar. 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 Alvöru. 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 Markmið. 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 Tefja. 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 Meðaltal. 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 Þyngd. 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 Sturtu. Sturtu. Óformlegt. Óformlegt. Leiða. Leiða. Þunglindi. Þunglindi. Sjúkdómar. Sjúkdómar. Alvöru. Alvöru. Markmið. Markmið. Tefja. Tefja. Meðaltal. Meðaltal. Þyngd. Þyngd. Forn. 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 Dauður. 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 Bæta við. Bæta við. Bæta við. Bæta við. Æsku. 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 Jafnt. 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 Slys. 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 Breið. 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 Undarlegt. Undarlegt.
Underlegt. Underlegt. Stigi. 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 Grafa. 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 Ford. Ford. Dauður. Dauður. Bæta við. Bæta við. Æsku. Æsku. Jafnt. Jafnt. Slys. Slys. Breið. Breið. Undarlegt. Undarlegt. Stigi. Stigi. Grafa. Grafa. Hátt. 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 Hamingjusöm. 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 Þorp. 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 Staður. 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 Virkur. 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 Jarðaber. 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 Beya. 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 Stormur. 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 Fullkomin. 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 Samtals. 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 Hátt. Hátt. Hamingjusöm. Hamingjusöm. Þorp.
Þorp. Staður. Staður. Virkur. Virkur. Jarðaber. Jarðaber. Beya. Beya. Stormur. Stormur. Fullkomin. Fullkomin. Samtals. Samtals. Heyrnarlaus. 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 Pakki. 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 Flókið. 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 Pottur. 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 Staðbundin. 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 Herra. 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 Skuld. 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 Eldri. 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 Meðal. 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 Skell. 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 Heyrnarlaus. Heyrnarlaus. Pakki. Pakki. Flókið. Flókið. Pottur. Pottur. Staðbundin. Staðbundin. Herra. Herra. Skuld. Skuld. Eldri. Eldri. Meðal. Meðal. Skell. Skell.
Passa. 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 Beta. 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 Veðja. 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 Hápunktur. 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 Venja. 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 Framtíð. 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 Risastórt. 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 Navi. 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 Þráður. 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 Skipstjóri. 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 Passa. Passa. Beta. Beta. Veðja. Veðja. Hápunktur. Hápunktur. Venja. Venja. Framtíð. Framtíð. Risastórt. Risastórt. Navi. Navi. Þráður. Þráður. Skipstjóri. Skipstjóri. Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Ævintýri. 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 Mögulegt. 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 Byrðast. Byrðast. Byrðast.
Virðast. Tilkynna. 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 Stykki. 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 Saga. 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 Drulla. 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 Keppni. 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 Umræðu. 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 Hér að framan. Hér að framan. Ævintýri. Ævintýri. Mögulegt. Mögulegt. Virðast. Virðast. Tilkynna. Tilkynna. Stykki. Stykki. Saga. Saga. Drulla. Drulla. Keppni. Keppni. Umræðu. Umræðu. Höll. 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 Ríkisborgari. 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 Festa. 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 Eitur. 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 Skemmtun. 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 Frekar. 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 Laukur. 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 Skipa. Skipa.
Skipa. Skipa. Verð. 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 Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Ríkisborgari. Ríkisborgari. Festa. Festa. Eitur. Eitur. Skemmtun. Skemmtun. Frekar. Frekar. Laukur. Laukur. Skipa. Skipa. Verð. Verð. Í gegnum. Í gegnum. Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Undra. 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 Öðlast. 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 Járnbrautum. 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 Jarða. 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 Ósk. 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 Vakandi. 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 Sækja um. Sækja um. Sækja um. Sækja um. Tjá. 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 Eðli. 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 Halda áfram. Halda áfram. Undra. Undra. Öðlast.
Öðlast. Járnbrautum. Járnbrautum. Jarða. Jarða. Ósk. Ósk. Vakandi. Vakandi. Sækja um. Sækja um. Tjá. Tjá. Eðli. Eðli. Þvottahús. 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 Skipta. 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 Kvikmynd. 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 Mið. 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 Þjóð. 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 Sammála. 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 Sérstniðin. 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 Mannfjöldi. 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 Ljóð. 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 Pilla. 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 Þvottahús. Þvottahús. Skipta. Skipta. Kvikmynd. Kvikmynd. Mið. Mið. Þjóð. Þjóð. Sammála. Sammála. Sérstniðin. Sérstniðin. Mannfjöldi. Mannfjöldi. Ljóð. Ljóð. Pilla. Pilla.
Nemandi. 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 Aldrei. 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 Hrættur. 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 Kafli. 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 Í staðinn. Í staðinn. Í staðinn. Í staðinn. Kostur. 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 Minneháttar. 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 Hvítkál. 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 Svæði. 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 Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Nemandi. Nemandi. Aldrei. Aldrei. Hrættur. Hrættur. Kafli. Kafli. Í staðinn. Í staðinn. Kostur. Kostur. Minneháttar. Minneháttar. Hvítkál. Hvítkál. Svæði. Svæði. Nú þegar. Nú þegar. Vitlaus. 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 Mæta. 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 Sviði. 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 Starfsfólk. Starfsfólk. Starfsfólk.
Starfsfólk. Hraður. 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 Rómantísk. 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 Ramma. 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 Áhuga. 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 Venta. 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 Jafnvægi. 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 Vitlaus. Vitlaus. Mæta. Mæta. Sviði. Sviði. Starfsfólk. Starfsfólk. Hraður. Hraður. Rómantísk. Rómantísk. Ramma. Ramma. Áhuga. Áhuga. Venta. Venta. Jafnvægi. Jafnvægi. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Hala. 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 Reglulega. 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 Aðgerðalaus. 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 Hugur. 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 Musteri. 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 Landamærin. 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 Hækka. Hækka.
Hækka. Hækka. Uppgötva. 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 Klifra. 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 Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Hala. Hala. Reglulega. Reglulega. Aðgerðalaus. Aðgerðalaus. Hugur. Hugur. Musteri. Musteri. Landamærin. Landamærin. Hækka. Hækka. Uppgötva. Uppgötva. Klifra. Klifra. Einhverstaðar. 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 Milljónir. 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 Þó. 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 Húsgögn. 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 Listi. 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 Stela. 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 Útsending. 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 Hluti. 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 Hvar. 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 Hlut. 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 Einhverstaðar. Einhverstaðar. Milljónir. Milljónir. Þó.
Þó. Húsgögn. Húsgögn. Listi. Listi. Stela. Stela. Útsending. Útsending. Hluti. Hluti. Hvar. Hvar. Hlut. Hlut. Sljór. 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 Fagna. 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 Stöng. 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 Lof. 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 Röð. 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 Undirbúa. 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 Blindur. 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 Svipað. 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 Satt. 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 Op. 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 Sljór. Sljór. Fagna. Fagna. Stöng. Stöng. Lof. Lof. Röð. Röð. Undirbúa. Undirbúa. Blindur. Blindur. Svipað. Svipað. Satt. Satt. Op. Op.
Annars staðar. Annars staðar. Annars staðar. Annars staðar. Æfa. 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 Dögun. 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 Festi. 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 Sjón. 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 Byrði. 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 Haf. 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 Skordýr. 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 Sofandi. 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 Rust. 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 Annars staðar. Annars staðar. Æfa. Æfa. Dögun. Dögun. Festi. Festi. Sjón. Sjón. Byrði. Byrði. Haf. Haf. Skordýr. Skordýr. Sofandi. Sofandi. Rust. Rust. Strax. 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 Hætta við. Hætta við. Hætta við. Hætta við. Bardaga. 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 Þar til. Þar til. Þar til.
Þar til. Tilkynna. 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 Efni. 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 Nágranni. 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 Giska á. Giska á. Giska á. Hita. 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 Strax. Strax. Hætta við. Hætta við. Bardaga. Bardaga. Þar til. Þar til. Tilkynna. Tilkynna. Bekk. Bekk. Efni. Efni. Nágranni. Nágranni. Giska á. Giska á. Hita. Hita. Nál. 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 Chova. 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 Helvete. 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 Hugrekki. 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 Skin. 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 Tungu. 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 Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Ræða. Ræða.
Ræða. Ræða. Birtast. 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 Vopn. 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 Nál. Nál. Sjóða. Sjóða. Helvíti. Helvíti. Hugrekki. Hugrekki. Skin. Skin. Tungu. Tungu. Annaðhvort. Annaðhvort. Ræða. Ræða. Birtast. Birtast. Vopn. Vopn. Þögn. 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 Menning. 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 Tví. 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 Raunverulegt. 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 Renna. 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 Verkefni. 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 Ættingi. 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 Samskipti. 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 Útskýra. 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 Hætt. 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 Þögn. Þögn. Menning. Menning. Tví.
Tree. Raunverulegt. Raunverulegt. Renna. Renna. Verkefni. Verkefni. Ættingi. Ættingi. Samskipti. Samskipti. Útskýra. Útskýra. Hætt. Hætt. Kannski. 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 Hreiður. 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 Viðurkenna. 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 Finnst. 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 Viðgerð. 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 Feimin. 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 Nagli. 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 Skína. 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 Brúðkaup. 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 Vísvitandi. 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 Kannski. Kannski. Hreiður. Hreiður. Viðurkenna. Viðurkenna. Finnst. Finnst. Viðgerð. Viðgerð. Feimin. Feimin. Nagli. Nagli. Skína. Skína. Brúðkaup. Brúðkaup. Vísvitandi. Vísvitandi.
Kæru. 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 Dagblað. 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 Gera. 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 Sérstaklega. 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 Tvöfalt. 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 Samfélag. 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 Kvarta. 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 Hvenær. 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 Jafnvel. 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 Framundan. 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 Kæru. Kæru. Dagblað. Dagblað. Gera. Gera. Sérstaklega. Sérstaklega. Tvöfalt. Tvöfalt. Samfélag. Samfélag. Kvarta. Kvarta. Hvenær. Hvenær. Jafnvel. Jafnvel. Framundan. Framundan. Strand. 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 Mikilvægt. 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 Endurskoðun. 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 Því. Því. Því.
Því. Hæfileika. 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 Þræll. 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 Viss. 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 Starf. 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 Verin. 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 Duglegir. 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 Strand. Strand. Mikilvægt. Mikilvægt. Endurskoðun. Endurskoðun. Því. Því. Hæfileika. Hæfileika. Þræll. Þræll. Viss. Viss. Starf. Starf. Verin. Verin. Duglegir. Duglegir. Uppbygging. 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 Neta. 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 Fast. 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 Læknisfræðinlegt. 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 Bilið. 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 Reikistjarna. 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 Útbreitt. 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 Þreyttur. Þreyttur.
Þreyttur. Þreyttur. Rökrétt. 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 Íbúð. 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 Uppbygging. Uppbygging. Neta. Neta. Fast. Læknisfræðinlegt. Læknisfræðinlegt. Bilið. Bilið. Reikistjarna. Reikistjarna. Útbreitt. Útbreitt. Þreyttur. Þreyttur. Rökrétt. Rökrétt. Íbúð. Íbúð. Ritgerð. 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 Ósigur. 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 Teiknimynd. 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 Veðurfar. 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 Sýnisort. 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 Öðruvísi. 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 Þægilegt. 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 Hlýða. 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 Falleg. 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 Koti. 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 Ritgerð. Ritgerð. Ósigur. Ósigur. Teiknimynd.
Teiknimynd. Veðurfar. Veðurfar. Sýnishorn. Sýnishorn. Öðruvísi. Öðruvísi. Þægilegt. Þægilegt. Hlýða. Hlýða. Falleg. Falleg. Koti. Koti. Gistiheimili. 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 Meiða. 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 Þrumu veður. Þrumu veður. Þrumu veður. Þrumu veður. Á bak við. Á bak við. Á bak við. Á bak við. Merkja. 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 Kasta. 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 Tilgangur. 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 Ákveða. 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 Tengja. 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 Vaxa. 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 Gistiheimili. Gistiheimili. Meiða. Meiða. Þrumu veður. Þrumu veður. Á bak við. Á bak við. Merkja. Merkja. Kasta. Kasta. Tilgangur. Tilgangur. Ákveða. Ákveða. Tengja. Tengja. Vaxa. Vaxa.
Tilraun. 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 Fræ. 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 Sekur. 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 Þóku. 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 Nema. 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 Grunn atriði. Grunn atriði. Grunn atriði. Grunn atriði. Bardagi. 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 Blása. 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 Ýmsar. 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 Setning. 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 Tilraun. Tilraun. Fræ. Fræ. Sekur. Sekur. Þóku. Þóku. Nema. Nema. Grunn atriði. Grunn atriði. Bardagi. Bardagi. Blása. Blása. Ýmsar. Ýmsar. Setning. Setning. Verð. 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 Sterkan. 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 Líka. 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 Flæði. Flæði. Flæði.
Flæði. Spenntur. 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 Staða. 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 Heppnast. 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 Traust. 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 Náttúran. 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 Vista. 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 Verð. Verð. Sterkan. Sterkan. Líka. Líka. Flæði. Flæði. Spenntur. Spenntur. Staða. Staða. Heppnast. Heppnast. Traust. Traust. Náttúran. Náttúran. Vista. Vista. Brjóta saman. Brjóta saman. Brjóta saman. Brjóta saman. Sal. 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 Mars. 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 Átta sig á. Átta sig á. Átta sig á. Átta sig á. Rangt. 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 Tónalegur. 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 Engill. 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 Aftur. Aftur.
Aftur. Aftur. Tækni. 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 Jörð. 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 Brjóta saman. Brjóta saman. Sal. Sal. Mars. Mars. Átta sig á. Átta sig á. Rangt. Rangt. Dónalegur. Dónalegur. Engill. Engill. Aftur. Aftur. Tækni. Tækni. Jörð. Jörð. Svo. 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 Útsýni. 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 Árás. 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 Forvitin. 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 Æfa sig. Æfa sig. Æfa sig. Æfa sig. Laus. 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 Batna. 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 Óvart. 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 Engin. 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 Hreyfing. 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 Svo. Útsýni. Útsýni. Árás.
Árás. Forvitin. Forvitin. Æfa sig. Æfa sig. Laus. Laus. Batna. Batna. Óvart. Óvart. Engin. Engin. Hreyfing. Hreyfing. Eiturlyf. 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 Duft. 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 Upphátt. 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 Varla. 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 Vakna. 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 Throa. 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 Staðreynd. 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 Sal. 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 Fær. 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 Endanleg. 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 Eiturlyf. Eiturlyf. Duft. Duft. Upphátt. Upphátt. Varla. Varla. Vakna. Vakna. Þróa. Þróa. Staðreynd. Staðreynd. Sal. Sal. Fær. Fær. Endanleg. Endanleg.
Hermaður. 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 Geisla. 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 Vinna. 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 Deila. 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 Undir. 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 Skartgripir. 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 Náungi. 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 Áhersla. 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 Fara. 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 Hermaður. Hermaður. Geisla. Geisla. Vinna. Vinna. Deila. Deila. Undir. Undir. Skartgripir. Skartgripir. Náungi. Náungi. Áhersla. Áhersla. Fara. Fara. Frelsi. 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 Fjársjóður. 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 Banka. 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 Þjófur. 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 Árið. Árið. Árið.
Áhrif. Vefja. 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 Úlingur. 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 Smiður. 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 Blaði. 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 Stoltur. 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 Frelsi. Frelsi. Fjársjóður. Fjársjóður. Banka. Banka. Þjófur. Þjófur. Áhrif. Áhrif. Vefja. Vefja. Úlingur. Úlingur. Smiður. Smiður. Blaði. Blaði. Stoltur. Stoltur. Pita. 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 Sérstakt. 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 Kanski. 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 Lyfta. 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 Reynsla. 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 Lofa. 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 Sigla. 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 Latur. Latur.
Latur. Latur. Yngri. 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 Pita. Pita. Sérstakt. Sérstakt. Kanski. Kanski. Lyfta. Lyfta. Reynsla. Reynsla. Lofa. Lofa. Sigla. Sigla. Latur. Latur. Yngri. Yngri. Forðast. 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 Æðislegt. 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 Snjallt. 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 Einmitt. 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 Rót. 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 Brána. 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 Byrja. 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 Meðan. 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 Augnablik. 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 Forðast. Forðast. Æðislegt. Æðislegt. Snjallt. Snjallt. Einmitt. Einmitt. Rót.
Rót. Brána. Brána. Byrja. Byrja. Meðan. Meðan. Augnablik. Augnablik. Leið. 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 Stríð. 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 Rúm. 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 Hella. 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 Skattur. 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 Rautt. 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 Innan. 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 Skoða. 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 Heiður. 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 Mikill. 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 Leið. Leið. Stríð. Stríð. Rúm. Rúm. Hella. Hella. Skattur. Skattur. Rautt. Rautt. Innan. Innan. Skoða. Skoða. Heiður. Heiður. Mikill. Mikill. Höndla. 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 Höndla.
Beint. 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 Intak. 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 No. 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 Hela. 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 Skulda. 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 Kenna. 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 Rár. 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 Skortur. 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 Ull. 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 Höndla. Höndla. Beint. Beint. Inntak. Inntak. Nó. Nó. Heila. Heila. Skulda. Skulda. Kenna. Kenna. Rár. Rár. Skortur. Skortur. Ull. Ull. Þekki. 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 Kvíða. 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 Snirtilegur. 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 Bráð. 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 Brenna. Brenna. Brenna.
Brenna. Óvinur. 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 Fyrirgefa. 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 Lána. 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 Mistakast. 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 Huga. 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 Þekki. Þekki. Kvíða. Kvíða. Snyrtilegur. Snyrtilegur. Bráð. Bráð. Brenna. Brenna. Óvinur. Óvinur. Fyrirgefa. Fyrirgefa. Lána. Lána. Mistakast. Mistakast. Huga. Huga. Hæl. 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 Virðingu. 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 Fullorðinn. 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 Klerk. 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 Melungs. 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 Mitte. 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 Ferð. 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 Tvisvar. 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 Nokkrir. Nokkrir.
Nokkrir. Nokkrir. Verski. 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 Hæl. Hæl. Virðingu. Virðingu. Fullorðinn. Fullorðinn. Klerk. Klerk. Miðlungs. Miðlungs. Mitti. Mitti. Ferð. Ferð. Tvisvar. Tvisvar. Nokkrir. Nokkrir. Verski. Verski. Vonsvikin. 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 Án. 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 Vængur. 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 Jarðvegur. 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 Eyðimörk. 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 Dropi. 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 Eðlilegt. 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 Þétt. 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 Vandræði. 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 Vináttu. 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 Vonsvikin. Vonsvikin. Án. Án. Vængur. Vængur. Jarðvegur. Jarðvegur. Eyðimörk.
Eyðimörk. Dropi. Dropi. Eðlilegt. Eðlilegt. Þétt. Þétt. Vandræði. Vandræði. Vináttu. Vináttu. Met. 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 Móta. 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 Búa til. Búa til. Búa til. Búa til. Samband. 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 Heilsugæslustöð. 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 Ríkur. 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 Niðurstaða. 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 Verkalýðsfélag. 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 Heil. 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 Minka. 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 Met. Met. Móta. Móta. Búa til. Búa til. Samband. Samband. Heilsugæslustöð. Heilsugæslustöð. Ríkur. Ríkur. Niðurstaða. Niðurstaða. Verkalýðsfélag. Verkalýðsfélag. Heil. Heil. Minka. Minka. Minstur. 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 Minstur.
Heiðarlegur. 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 Eyja. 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 Rödd. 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 Blessun. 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 Skuggi. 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 Kurteis. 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 Hósti. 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 Nauðsynlegt. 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 Maga. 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 Minstur. Minstur. Heiðarlegur. Heiðarlegur. Eyja. Eyja. Rödd. Rödd. Blessun. Blessun. Skuggi. Skuggi. Kurteis. Kurteis. Hósti. Hósti. Nauðsynlegt. Nauðsynlegt. Maga. Maga. Viðskipti. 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 Hryllingi. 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 Hæpni. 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 Íttu á. Íttu á. Íttu á. Íttu á. Örlítið. Örlítið. Örlítið.
Örlítið. Þótt. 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 Glæpur. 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 Ástæða. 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 Himinn. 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 Tímaritið. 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 Viðskipti. Viðskipti. Hryllingi. Hryllingi. Hæpni. Hæpni. Íttu á. Íttu á. Örlítið. Örlítið. Þótt. Þótt. Glæpur. Glæpur. Ástæða. Ástæða. Himinn. Himinn. Tímaritið. Tímaritið. Þykkt. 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 Járn. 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 Venjulega. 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 Erfitt. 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 Vondur. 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 Tól. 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 Umhverfi. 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 Draga úr. Draga úr. Draga úr. Draga úr. Loki. Loki.
Loki. Loki. Undirstöðu. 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 Þykkt. Þykkt. Járn. Járn. Venjulega. Venjulega. Erfitt. Erfitt. Vondur. Vondur. Tól. Tól. Umhverfi. Umhverfi. Draga úr. Draga úr. Loki. Loki. Undirstöðu. Undirstöðu. Aðal. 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 Auður. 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 Á milli. Á milli. Á milli. Á milli. Málfræði. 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 Fyrirtæki. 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 Verslun. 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 Bakgrunnur. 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 Skjal. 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 Einmana. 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 Herferð. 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 Aðal. Aðal. Auður. Auður. Á milli. Á milli. Málfræði. Málfræði. Fyrirtæki.
Fyrirtæki. Verslun. Verslun. Bakgrunnur. Bakgrunnur. Skjal. Skjal. Einmana. Einmana. Herferð. Herferð. Málmur. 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 Búast. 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 Gott. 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 Háskóli. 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 Saltur. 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 Flugmaður. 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 Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Slaka á. Slaka á. Slaka á. Slaka á. Góðgerðarstarf. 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 Starfa. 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 Málmur. Málmur. Búast. Búast. Gott. Gott. Háskóli. Háskóli. Saltur. Saltur. Flugmaður. Flugmaður. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Slaka á. Slaka á. Góðgerðarstarf. Góðgerðarstarf. Starfa. Starfa. Áskorun. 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 Áskorun.
Kveiti. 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 Hrópa. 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 Hitastig. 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 Fjarlæga. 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 Einkennisbúningur. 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 Til. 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 Andardráttur. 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 Rukla saman. Rukla saman. Rukla saman. Rukla saman. Sársauki. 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 Áskorun. Áskorun. Hveiti. Hveiti. Hrópa. Hrópa. Hitastig. Hitastig. Fjarlæga. Fjarlæga. Einkennisbúningur. Einkennisbúningur. Til. Til. Andardráttur. Andardráttur. Rukla saman. Rukla saman. Sársauki. Sársauki. Kerti. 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 Samningur. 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 Máttur. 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 Margfalda. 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 Margfalda.
Tilfinning. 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 Laun. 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 Framleiða. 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 Mikið. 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 Bogi. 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 Kerti. Kerti. Samningur. Samningur. Máttur. Máttur. Margfalda. Margfalda. Tilfinning. Tilfinning. Laun. Laun. Framleiða. Framleiða. Mikið. Mikið. Bogi. Bogi. Menta. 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 Alveg. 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 Lög. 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 Blokk. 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 Fjall. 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 Gestur. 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 Svara. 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 Hætta. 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 Yfirborð. Yfirborð. Yfirborð.
Yfirborð. Rétt. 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 Mennta. Mennta. Alveg. Alveg. Lög. Lög. Blokk. Blokk. Fjall. Fjall. Gestur. Gestur. Svara. Svara. Hætta. Hætta. Yfirborð. Yfirborð. Rétt. Rétt. Skjóta. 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 Líkamlegt. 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 Fylgja. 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 Ákæra. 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 Heimskur. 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 Sápu. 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 Samþykkja. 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 Vafi. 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 Fjórðungur. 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 Tilheyra. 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 Skjóta. Skjóta. Líkamlegt. Líkamlegt. Fylgja. Fylgja. Ákæra. Ákæra. Heimskur. Heimskur.
Sápu. Sápu. Samþykkja. Samþykkja. Vafi. Vafi. Fjórðungur. Fjórðungur. Tilheyra. Tilheyra. Kallkyns. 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 Her. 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 Cross. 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 Opinber. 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 Dómari. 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 Endurtaka. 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 Taka þátt. Taka þátt. Taka þátt. Taka þátt. Gildi. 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 Ná. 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 Tækifæri. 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 Kallkyns. Kallkyns. Her. Her. Kross. Kross. Opinber. Opinber. Dómari. Dómari. Endurtaka. Endurtaka. Taka þátt. Taka þátt. Gildi. Gildi. Ná. Ná. Tækifæri. Tækifæri.